Festival di Tumba Corsò. Anno 2019 è stato di 49 anni che organizza Esaki. Un festival che era considerato come un festival di compositor con l'ultimo anno nante una produzione televisiva su Tras. E stanco non per venire qui, nel Festival Center, per mirare il festival qui per medio di streaming, pay-per-view o canale di televisione locale. O ieri la comunità si riconosce che stanca iscrivilo a partecipare nel festival qui e la gruppazione musicale che lo accompagnano. Per la che non è una bella cosa, è un momento in cui l'associazione musicale, AMAC, ha tenuto una ruota di prensa per papà arriva a chi esattamente sta lo che sta in luogo e anche qui con il Festival di Tumba. Io sono sincero, nel momento in cui noi siamo completamente chiari, il futuro e il medio finanziario con il nostro ministero ha posto il Festival in livello con il nostro team durante tutto l'ultimo anno. Con lo sai medio finanziario, e medio finanziario che vengono di venta di carci, di entrare nella trasmissione, anche la partecipazione di brand partners. La situazione economica che ho passa bene, non sta di pagare nel momento che vuoi per il papà e nel commercio. Ora che non si dà il problema, non si dà il problema, però non so positivo che non si può passare il fuoco. Non si cucera per 300.000 florin, 300.000 florin la produzione. Mi dica che la bomba mi mostra che nel momento che si può viaggiare con American Airlines, in un in-flight magazine, dove c'è un'intervista con un'agenzia Rey de Tumba 2018 Irviniano. Right? Dus esa kita un dia muestra nan kong Festival de Tumba abinta crece no solamente na Corsau, no solamente bau di Yuna di Corsau, na parte do Antio na mundo, pero tambe bau di turhene general di mundo. Nosta mira interes, no solamente na Corsau, nosta dizia aí, tende, nosta pai, pay-per-view streaming. Já uma chamada de geração, já viernes via Cariflex. Via Cariflex, você paga 150 florins que você paga na pessoa. Equivalente de montante de país que você paga, se é da euro ou da dólar, e você vai fazer uma toma mais forte conosco aqui na pessoa. O que pode enfatizar, eu estou muito agradecido, muito orgulhoso, de imprensa completa, sua participação. A Festival de Tumba durante ainda tanto escrevi na rádio como televisão. Aí a pessoa nos pendurou se falar da televisão, fez um tremendo bom, curta de estresse, viver de estresse, teve para o show. Para o show, assim, nós estamos brincando a pé, que nós temos uma produção ok, então nós estamos tratando de direção e também, e nós estamos positivos que nós estamos logrando, tanto dure quattro plante della televisione che sono tour per trasmettere con nessuna condizione è un libro e non si può apprezzare se non si può contare il tour tanto mi dichiare che verrata di un pari cose scrivere by Bini e mi dichiare chissà come le grandi non si possa un tour e in depauare e se non mi vuol dire con lo sposero. Per esempio, con il nostro contratto di trasmissione internazionale firmato, e se ne acaba, allora non si acaba di guardare con lo sposero la trasmissione locale. Quindi per noi, non si per tutto, per tutto, in una forma che aiuta a ingrandire il festival. Ti pregunta di parte presa? Sì, Giovanni, mi sa che di verdade cose che vorrei legare che non attende, apparentemente è sulla donna venezuelana, non va a andare, è vero? Sì, lo che passa, basically, mi devo dire che è una mal comunicazione, perché una mal comunicazione, arriva due, sulla donna, arriva ave, e non so come si è andata, sa che fede in comienzo di settimana, perché una mal comunicazione permette che se lo guardo risolvere. Siguiente pregunta. Señor Catalita, ¿cuántos aparatos?
stage. Não é passada por algum problema de stage, flash, sim. Toda para dizer. Sim, não, a coisa com o semana, com o domingo, dia, claro, nós podemos entender o nosso ritmo musical, nosso clássico, que nós podemos controlar. A work as a stage 20-20, nós temos problema com as mãos, paloma, com coisa aqui, nós acabamos. Tutti energy, messo, usa arma, e calma, tanto non so la cosa. Durante il ruolo di prensa aki, il punto di trasmissione tambe è bindilanti per parte di AMAC. Però nota turlo che era trese di lanti ta quadra completamente. Con i canali di televisione direct, Michael Sanche e Cali Manuel, che in tabata presente di rappresentazione di Yasmin Pinedo Productions, esplica un che altro, ma in dettagli di con si esattamente costan a cana per lo che tratta e punto aki, e lo bon nota di grabazione di eruere di prensa aki tambe, cu amak ta bai di acuerdo cu esplicazione aki. Puntari a turmiano di prensa, teco, Giovanni, non ti credo che non si parla e cosa non è costata. Noi stiamo iniziando nel 2018, quando abbiamo festival di Tumba, di un pito, a con una riunione con il direttore di televisione diretta, che si era sentita nella mesa, con tanto direttore di televisione Canal 8, ma se non può arrivare a un accordo per poter trasmettere. E dia è a fija, per trasmettere, con un certo montante. Pa por show via di canal de suestinan a pone un montante camina cu turende tati mach di stream tambe e dia e afica un tu abogado un fecha cu na momento cu aia porto cu pa flaga nos visa festival e tumba carnaval su temporada passa e inanda vai sinta na mesa pa once and for all atender tur lo que ta streaming transmission e tur aia nan benidero di festival e tumba. E se mi sarà venuto di parte di AMAC, l'associazione di musico, per poter accercare, per poter sinta, ponere il clap o once and for all. E se non a passa. Nel momento che ho pedito una riunione con Gustavo di AMAC, dico, noi non abbiamo una risposta, se che Gustavo di Pesati, abbiamo sinta con noi, il Baggia Sabra, 10-12 di annuale, in maniera Giovanni avvisa. E dia E, mi pone con clap, la televisione diretta willing per trasmettere il festival di Tumba perché è una un massimo espressione culturale di Corso. Però di mesmo pensamento non si intende che il festival che mi sta per più frontiera, in maniera che non avvisa, il festival che mi sta arrivando a altro cammino. Con rispetto a Giovanni, un anno 30 di American Airlines ha un magazine qual hoping di noi che pula con American Airlines non ha un magazine e non ha un magazine che informazione addizionale è la hanya per poter arrivare al festival di Tumba. Mi da chiedere se è algo si può ingrandire il festival, algo che sicuro noi di televisione diretta hasi, da paga per rendere che il festival di Tumba e dia e mira il festival di Tumba da che parte del mondo con andata. Però è lo che televisione diretta parapeta con il broadcast manda un segnale per il mondo mira il festival di Tumba e il momento è gratis. E sei quello che non ha parato e sei nunca perduna non se. Ora, mi sa che è parte di trame di plata da un rol per il festival di Tumba e che non perduna televisione perché paga per usare su app per trasmettere per il mondo mira. Ma se non sta per nada, non sta trasmettendo il stream. Mi da raia da un se vuoi di plataforma nel digital, cosa non abbiamo visto ora di plataforma nel digital che trasmette, che ingrandisce. Mi dice che è una piattaforma digitale di un'app con non corpissami che mi trasmette via di mio segnale di radio o di televisione anto mi non può trasmettere riva mio segnale digitale. Anto se mester paga mes per fare streaming qui ta paghe perché noi che investire per il festival per llega abroad nel mondo. Andesse mi da chiedere televisione diretta per che fuori anni passare, passò a cobrare un montante, ma tanto televisione diretta, tanto telecorso, tanto TDS per trasmettere per nada. Tambe da mia certa per ora che parte di pay per view che stanno menzionando, come dico, paga 80 euro, 150 florin, anima di problemi tra i prezzi assurdo, sono mi dai molto plata. Bandi c'è, è parte di più grande, che da WAC Festival di Tumba, non sono per chi bresei che da Olanda. Você tem uma regra com a RTV 7, também a RTV 7 não vai transmitir por nada para o abonado.
Kiko e se ti indie ben, quel pay per view, tu vuoi sapere bene con Cariflex, anto, na Olanda, con tu rende, massimo, tawak festival di tumba, tawak RTV 7000 per nada. Anto, un televisione per trasmettere per nada, pagando per trasmettere, na persona, e via di streaming, che va pagando, per tu rende comprende un X montante di placa per trasmettere nel canale di stress, pagando adicionale per trasmettere via di sua piattaforma di streaming, para o mundo aí, sem nenhum benefício, você gostar mesmo da beleza com o festival da Tayana Branding Partner. Gostar mesmo de um problema financeiro para chegar no que você quer. Nós estamos transmitindo com o fundo do nosso canal, te enviar e bando perdida para ir lá e sem a chegar para o mundo inteiro. De conta proibir um canal, o que é a CCI, antecendo você está dando uma licença na RTV 7, se para passar por nada. Amak a reaccionare le declarazioni anche di la seguente forma che non convince il turco che era presente. Mi tratta di contestare questo qui. RTV ti paga una televisione, ma scopo un canale di televisione che solo ti paga. Ok. E parte di Branding Partner, lo stesso è la situazione di quello di noi Branding Partner nel potere. Un isla che ha iniziato a comprare in grande per l'antarmo di una situazione difficile. Quindi, noi stiamo buscando un'altra alternativa no? Per il nostro genere e sempre, non per me, per noi, ma per la nostra pubblica di branding di prodotti che non si può pagare a terceira. Da come dice, nel momento non ha qui, non si può essere a porta, perché noi. Nós estamos a revisar cada um média está importante. Pero, é garantia de que o déficit que nós temos, nós precisamos um caminho. Então, se nós não é, nós não temos nem produção, então nós afetamos o festival. Pero, é a grande decisão aqui, de ter um momento aqui, nós não precisamos, pero, nós precisamos começar a trazer para o que venda. A TV passa para o Holanda só. Correto. Holanda só, sim. Como está proibido uma televisão, uma maneira de televisão direta para stream via de sua app na Corsol só? É, na Corsol. Para sombra, vou para comprar. Nós não precisamos aqui, agora para mais fechar, pela grande expor, precisamos aqui. Streaming de áudio, nós precisamos, esse aí. Não tem problema também. Essa ideia é aqui, pessoal, vai passar um tabu. Porta, parada, é de contrato. Sim? Sim. Áudio. Ok. Que vem em streaming de áudio, aí passar tabu da porta. Porta, sim. Então, é hora que tu passa. Sim. Pelo de contrato grave, tu parar assim, áudio streaming é tu gostando. Pelo visual streaming, não. Colega Cali Manuel, também a expressar sua preocupação durante a rueda de prensa aqui. E poi in serie Cali Manuel ta cu amac aduna di conosce cu ti diaslo abisanan cu na lo paga amac meno 100 di pay per view pa motivo cu algun abonado na Aruba e Bonaire lo abin exigina 100 back. Motivo pesaki pa sobra supuestamente televisión direct lo a transmitia noche final di festival di tumba na Aruba e Bonaire. Pues cu amac lo ricibi meno 100, consequentemente e musico nan tambe lo ricibi meno 100 pa lo che ta trata pay per view. Grande tipo di sorpresa ora ascolta e sa che, ma sopra ma ne vuoi te ascolta, Cali Manuel ti spiega durante il ruere di prensa, tu sa che nota quadra con realtà. Se lo sanno mandare carta, pego di un carta che lo sanno mandare con noi, lo sanno avvisare per non per stream, di con, perché non è una corsa o che sei, ma sopra, anno passato, ma non è carta di oggi, 2018, você a perde de gana placa de dias a rete não placa visando que entra de Aruba e Bonaire a ver tu manan sem back anto que nos a passa arriba no canal a resultado Jasmine a pego são tu três incluso Giovanni fe base ela chama Mansur visto mentira flagrante ela chama Hale visto outra mentira flagrante anto é sem agora é sem que dias a visa que não haja. Você está em aberto? Você está em investigação? Não, não sou bem. Não, claro que não. Não sou em não estou na Aruba, não estou também para Pico Manjur. Então, a liberdade, se não é que não é que. Então, eu olhei,
agora que eu faço isso, como faço isso, como acaba, não sou sinta bem aquele coisa, mas sobra da informação. A pessoa está convivendo em tobe, você está convivendo em tobe, caminha com sandi exato quando na vende, que é uma coisa da 20 na vende, ou até 50. Mesmo isso você convive, mesmo de ideias. Não sei, não sei. Una situazione che ti trece più pregunta che ti dà una risposta. Passò da con assina a maca indica che la haia meno sangue di entrata di pay-per-view passò per la televisione diretta a trasmettere a Aruba e Bonero che mi ha risultato che sa che non è vero. Da fuori che dia è sa che ti conosci e ti dico ora che non è salina clà. E pregunta clave ta, da quanto sangue musico non ha che da sin recibì di pay-per-view a base di algo che ti risulta che non è vero. Nós estamos em Boês, nós estamos na Aruba, nós estamos em Papel Major, então a liberdade se não é aqui. Mirando tudo isso aqui, nosso colega Michael Sanchez sente que não há que de nada mais que deseja a Mac Hope e suerte com a organização do Festival de Tumba 2019. Nós desejamos um êxito seguro de parte do Festival de Tumba. Aí é que vem a rede de imprensa de Amac e de lamentar tudo assim, que tudo a rede de imprensa também é um gosto. Di nessun problema nella nostra patria, di nessun grande partner, tu hai di nessun stage, puta malo, dos hai di trombettista, non di Corso, qualche da fo, mi da chiedere come organizzazione di Corso, se fosse andata a di un magno evento, mi da chiedere da bomba, nos sinta na mesa, tu junto, e wappa ingrandese il festival di libertà. Questo, a mi parecer, fosse andata ingrandeciendo net e parte que posso terminar necessário. Também não pisa o que quizás o piloto mami na malo, mas mirando uma reação de você com um TDS, um Cariflex, uma companhia de streaming de pay-per-view, está ganhando com televisão direto streaming, a pone com uma riba perdida, você está viajando para o país, constatar que isso aqui não é verdade. E também sabe que vou atender comigo. Depois de dois festivais, me da querer, não quer nada, nada mais. Me desejo a você um grande êxito. Se por um segundo que também participar, um grande êxito. Então, Deus lá ganhar, mira também o potencial que você anda brincando para assinar tanto fervor com uma companhia que tem um capa de você, que tem ainda a AMI, me da merecer nome, mas só para me pagar tanto sem streaming assim, amigo, tem um big knowledge de tecnologia. Se você está com o streaming que demonstra um caso que está amado, você quer músico, você está beneficiado de FG, top and metal. Um do amado também. Uma produção que custa assim tanto, sem gostar assim, nenhum research mais, para outra companhia, não, por três, uma produção assim aqui, na mês of mais nível, cobrando mês of menos 100, você quer. A exitoso mi tengo deseado snap anto spera cu tur costo cana buone festival di tumba 2019. Mirando e parti aqui nosso conversar con collega Michael Sencha, che in japa 17 anni ta incarga che transmission di tumba pa Yasmin Pinedo Productions. Normalmente mi tabai rueda na imprensa di Amac, mi no sa reacciona. Mi sta na rueda na imprensa sicuro di festival di tumba, dedico a mita 17 anni mi tinde parte aqui sicuro pa transmission di radio. Anto e bia aqui mi dibo sa si mi no reacciona e pueblo i fo ta in sa mitar verdad. Mitar verdad di con pa sobra nota question ku nos no che transmiti. Ti in certo punto riba mesa ku a papie ku bosang adelanta pa 13 nan dilanti, anto bosang no abini na mesa bin sinta ku nos. Non si può pensare che un punto fuori di Festival di Tumba di 2016 qua subito mesa, come stava miro clacla un boycott per televisione diretta da fuori. Mes cosa passa na 2017, mes cosa stava tabai passa na 2018, te na momento cu dempito na a Corea Murueda di prensa pa bini junto cu director di Canal 8, junto cu Amac e tamen os director Yasmin Pinedo pa assine sinta e solucionar un problema. Mi ta chiede, è tempo e pa gispa haia e sen cu nos mesera paga extra di Festival di Tumba por wardu transmiti através di app. Anto ginan a queda di bini cu un reunion después di Festival di Tumba pa resolver problema for once and for all. Anto, si esa aqui mino a papier, Kiko ta chieda cu cada vez cu ta televisión direct ta trece algo di lanti cu nota quadra cu verdad. Anto da di lamenta pa e parti aki cu ta incorrecto che da biba de pueblo. Nota nos di televisión direct no che transmiti.
nos que transmitir, pero nos que hacer para el pueblo. Antes de votar para pedir el pueblo, tengo que tener cuenta que en el IFO tengo que no por pagar el precio aquí. Tiene algo que vivir en Holanda que no por pagar el precio aquí, Joan. Y ese no está pagando para nada. Anto pa nos duna nange. Agora bo bisa Cariflex ta passe, ta nang assunto. Pero bo tingo tene cuenta ku ora Cariflex passe, Cariflex ta un VOD, eta un video on demand. Bo ting TDS ku ta un pay-per-view, ku bo ta wake e momento ei. Television direct, no? Ora bo wak su app, bo no por mira e graba showing back. Nos tiempo volbe wake wele suar, pero si nos notasi e ku festival di tumba. Passo essa aqui netamente tá é parte de Cariflex. So Cariflex tá wordo pagar of the caso aqui nanta gana nan porcentagem mi nossa com, pero nanta restreame anto abo po wa que no momento que boque camina baqueda. TDS tá pay-per-view. Bota que da wa que renter um par de dia. Televisão direta é momento e bota wa que claro. Mescos que wa que na televisão, canal 13, mescos bota wa que riba bo app também. È il momento che bocca biwake e la caba. Algo più importante da metà, Joanne, è parte di nos app, da unitamente un app cammina da proteggere contenuto. Non lo vedo con nos app da guardo trasmetti, offriva nos app da guardo trasmetti nos programma non tambe. E se identifica con nos app da guardo proteggere, se bo pega nos app non televisione, bota mira cu e televisione e app su pantalla in tabira grandi. Di con netamente pa protection di contenido, di nos contenido e tambe di contenido por exemple di un amac. Pesei e app A, ta un app special cu poasi uso di transmissione, pa so bono po mira back, di bono po graba for di je. Ando finalmente mi kebisa bosa, como televisione direct non sta paga pa transmissione di festival di tumba através di canal di estres. Non sta paga pa transmissione via di stream. Non sta obbligando a bajare il segnale fuori di flow e anche fuori di Bonaire con Aruba. Non sta pagando per la trasmissione e idea per i nostri colleghi per Haya Batch. Non sta investendo nel nostro equipo e nel stage bonito per la mira. E tutto questo è il power play con noi non per Haya una trasmissione né via di nostra app per Corso. E sa chi è qui? E sa chi è molto bene. Non ti ho detto che ora bono tei non lo senti bo falta passo ora bono tei non ta sa di valorabo. Noso sostene un conversation tambe co collega Cali Manuel che ha indicato ta lamenta profondamente passo segun e ta gaia musico nan i pueblo. Correcto ta sine ki co hobby bia ende nan mes no sa musico nan mes no sa co ta un negoci ta si contra di nan anto nan mes no ta haya e parte di con ta un gruppito ta bira rico, un gruppito ta vende e sa che nunca ni amak nota sa quanto vuole vende. Se vuoi tu ma nota ku e lo che ta il problema è anche qui, con un'altra visa ku anche passa a ruba ku Bonaire, non a compra nada, debi ku nos a passa di banan canal nan aya nan la ruba, despues se risulta ku ta un gagnamento, un mentira. Passo per nota per la verità, ni Manzur, ni Hali abisa di Bonaire abisa ku nota verità. Anto non de placeta. O músico non ta sali pontra, epa, e placa ei ku a retene di nos, ku no aduna amak, ken tine. Anto, e nan mi ki yega, pueblo, mi ta kere ku, si bo ke sostene un grupo, ku ke bira riku, so, anto, e músico nan, si bo san ke biba, o bo san ke tra, pa un yende so bira riku, anto bo san no tanya nada, ta keda nan bo san. Nosso sostene un entrevista tambe ku signora Yasmin Pinedo, directora e proprietario di Yasmin Pinedo Productions. Direct Media Curaçao, body qual televisión direct, canal G3, Direct Life 92.1 e Radio Direct 7.1, Takai. Senhora Pinedo, a situação de tumba aqui, não se compreende também, é uma situação que pode lamentar profundamente de com. Claro que nós lamentamos, por motivo que ano passado, dia 21 de janeiro de 2018, a minha mãe pediu-me bem urgente Festival Center, estava um dia domingo, promeco e promeco a noite de tumba. Abisami ku nan saki ko ta e preocupacion di televisión direct e radio direct ku nos ta desea, ku nos por paga a Mac, di modo ku nos por ahasi streaming gratis pa mundo por mira e disfrutar di nos tumba, nan di kuminota problema, ban atende pa 2018 e manera carnaval pasa na 2018 na lo sinta ku nos pa nos por regla e asunto di streaming pa 2019. Ma puntra, nunca abini un reunion, te cu januari 2019, ora na manda un contract pa mi, pa bisami cu justamente ai aqui, e lo che ta mi preocupacion no por, posan no por paga pa streaming online. Ora,
Kiko eigenlijk de motief op Kiko televisie direct dat je para snel op die punt op streaming dat is niet necessario toch? Si nostra papia con nos che engrandece nos país, nos che engrandece tumba, nos che pa gente binwak nos tumba, con otro lobo por hacie. Anto amita quiere cu cada un di nos como curasoleño mester por duna bo país algo back, de lo que nos avisa de nos jengal di fin ai, duna. Anto ma pensa, laga nos paga a Mac pa streaming, pa se musico natin derecho di haya extra, anto nosta streame gratis pa mundo. Imaginabu, no, Joen, uende po va che cosa ki por nada. Na China, uende da bisa, wow, è sonido ki, è musica ki ta bom, ta qual lugar ta? E sei ami den mi humilde pensamento che era logra pa tumba e pa nos país corsou. Che meni mi ta pagabu Dunami e derecho lagami streame gratis. Paso mita quiere que te única forma que nos lo por engrandece e tumba aquí. Más tanto gente wake, más tanto gente gusta el ritmo, el ambiente que nos tiene, la vibración, que vamos a cuánto gente junto de un tanto hora de tumba positivo con otro, a mita quiere que nos por vender. Ahora si es gratis, bonta quiere que más gente lo por wake. O que é o problema em que é gratis? Não é para nós ser gratis, de com para sobra não que vende e paquete. Não que streame via de Cariflex e é um local da TDS. Eu me compreendo que tudo custa um gasto, mas me explica não que a minha nota de acordo com 70, com 80 euros para um paquete. Joanne e televidente, quem também compra e paquete aqui? E grande maioria da e curasoleño na Bibá, na Holanda. Roube não, ou vende não, que vai, tu rene saco, bota vai roupa e biá, pa busca o meu. Por não ta raia, que tá demais, pa kiko, ou bisame de com a mac mesmo no por stream. Mas sim, ta papia com o senhor Feco Gomes, me digo ne busca um companhia, por ta e maneira de vacilar chel. No, laga e stream pa bo snang. Anto e ori turlo che bo bende, ta dibo no. Sei no te caso ok. No, na no che sei. Pa sobra Cariflex tinko stream pa nang. E sei pueblo tinko compronde. Ni mas che quanto lo mi che paga no por pa sobra nang che nanti un aspra acaba cu ta Cariflex tinko asi. Ando mi ta explique musico nang. Bo san hal sa bo so bos. Bisa po sa organisasyon, tiye eksperto na korsyaw ko po stream. Bang po sa mes hasi po sa plataforma, po sa mes stream, po sa gana ture sen como musiko, no? Paki po sa niko lagong otro persona gana sen ay pabos nang. Minsak, kwanto mas mi mes explica esaki pa komprende. Paso awara ki, po sa antahay aporta un cierto porcentaje, pero si po sa mes tim po sa plataforma, turlo ke po sa beneta pabos nang. Questo de facto ya capa ta paga per transmissione, ta paga 300.000 florin, te sei na explica, to? Esatto, e 300.000 florin non ta paga, ta sopone cu ta tele cura so pa produsie. Di otro banda, vota bisa, e production e bal e montante e, però o si bonoti no otro ende pa dunabu un'offerta, bon sa che ta caro, portata barata, min sa. Na tu mamma sa offerta? No ratu so. Non sa subicaia, pa wak, kiko pueblo ta pensa? Tumba mesterta gratis pa pueblo por mira? Seguro que sim, pastor nós, mas me tô pensionado. Me dá bem de briete. Não me saca sem pa mi bai e tumba. Tô com problema aqui, men? Não, é tão pouco importante pa popo ajuda. Cada um persona que popo ajuda tem certo passo, não, pa popo ajuda, né? Se eu que tá tu coco, só tá cobrando, ora não, senão tá bai dilante nunca. Então, Eric, que senhora tá aí, já está com tu biba pa fode, corso? Bom, é general, não de mês. Como pode ajudar um, outro, tudo pode me ajudar. Porque agora que Deus está unido, não está unido, não tem, não está unido, outro, tá? Quatro televisão, me dá a mim, você com um livro para tu reino, para mim, para você. Tem hope you can show a full, não tem a chance de desfrutar de gente. Só pode ter visto, não tem nem falta no país, acaba. A você não tem sequer, mire, você não está mantendo, não está aqui, está com um tique contento. Não me se paga, que me dito reino, aí, a sua liberdade, me sinto lá. Ou para nós cura só lei não que te viva fo, não na Holanda só, pero no mundo, senhora, tá aí com o nome ser paga para mira tumba? Não.
Dico. Dico. Perché non è un bambino, ma è un bambino. Ma è un bambino. Bambino che si può seguire. Sì, è molto importante. Dico. È cultura, tengo che da. Me sono cose, tengo che da mira e cose che cresce. Poi non vai mai a un altro, antobono. Ma penso per noi, quando è giovane, bota crece de un época cu turcos angel bota mira tamane bai perdi a bosa wak tumba bosa sigi tumba musika nandi no dime a mi ta mi gusto toca mi gusto musika con ai dos a mi ta fanati go jego nai io ves a mi si da sigi cultura bota ha e cu via di streaming cu app che sina ta algo cu mister cobra pa bo mira algo di corso no es nai no sei ta angel sigi a mi ta maski des nai porta algo bar por nada pa nos por tamen di disfrutar de sequer así ni Você quer que mais jovem lo mira se ele está mais acessível? Sim, seguro. O que você tem de curso de leão que você vai fazer? Você tem de curso de leão que você consegue algo de curso grátis? Sim, não, eu consegui com a cultura, sim, que tradição. Eu tenho que comentar algo de nossa cultura, eu quero portar grátis, sim. De como? Posso já comentar algo de nossa cultura, ou pena está lá, ou pena tem ganho vai, mas é preço muito caro, que você tem a maioria opta para que da casa. Agora, para finalizar nossa raça, Yasmin Pinheiro, é pergunta que nos turque a resposta arriba já. Festival de Tumba 2019. Televisão Direct, Canal G3, lo transmiti essa aqui? Me te quero ser uma boa pergunta para Amak. Me que explica essa aqui, não? Televidente, onde um gente que coisa que te duele mais tanto. Se você admira quanto inversão Nós como televisão e rádio direct a Hasi para transmitir tumba. Mas sinta ma papi com Michael, vidi Michael, banduna un realce adicional. Ta hopi talento nos tin vi ben scenario. A mi ta sina orgoglioso di nos músico e nos cantante nan. Che remi pa mi non a me certa mundo me ste conosena pa sonanta bon. Vedi Michael ban pone un stage all out del Festival Center. Ban tra cu 8-10 presentador. Como me digo, Michael, nós estamos turco tim. E o que nós fazemos é ano passado. Turene estava da coisa, nós estamos com bonita. Nós a usamos, segundo nós estamos a tratar, me mesa vai a dizer, nós estamos a tratar um 8 apresentador. Me digo, Michael, nós não estamos a parar nada. Então, isso aí, a parte de lo que nós paga a MAC. Mas nós pagamos a MAC riba 30 mil florins. Então, isso aí, lo que me quer invertir, para orene durante o tempo, e Wow, un ende binja fobisa, va con televisione. Anto e cosa in tahasi, bo país grandi. Pues tu rene por comprende e deseo con ostin pa sigi a portar cu tumba. No unicamente tumba, tur lo che ta di nos, mi stima mi país, queremi, ta pese mi ta purba di dunabu e calidad. Tiene ta bisa, bo santa si è bon, nanta broma, no. Botin quasi un cos bon pa gente gozabu, pa gente ta orgoglioso ku badune un cos per badune un cos bon. Bo sa di con, pa so bota respeta e gente. Si mi donabo kiku ku tabo me se rabia, pa so mi no respetabo. Ta ora mi donabo un cos bon, mi tin valor pabo. Pe se mi ta traku al mi curpa. E sa ki, ta fortalece mi mas. Mi ta creyente e mi ta queda kere. Ku cadun piedra. Mi ti para riba gie, bo ti sigi bai, mi ti sigi tra adoro, sei a ta tumba, lo che sei a che ta, conta cu direct, realmente non sta biba cubo. Pues pa finalizar, e pregunta cu si televisione direct, ta transmiti tumba si of no, mi ti chiere e sei, me se puntra a mac. Danke, signor Yasmin Pinheiro. E di forma che il televidente non lo era pendiente. Ma ora che Kiko Amak lo decidì, anto si può arrivare a un punto che televisione direct, canale G3, può trasmettere non solamente per Corso, ma per un festival di tumba, per il mondo completo e Corso porta orgoglioso di te. Per televisione direct, notizia G3, amica Giovanna Costa Gomez.